Birambabaza ni true story kuri Izere, ni ibintu vyambaye ko ijana ku ijana. Birambabaza ibyo wankoze bikanandiza. Salut la famille, meze fresh, nibaze ko meze bien. Nitwa Izere, nkaba new artist mu Burundi. Ndabaye ikaze mudukurikirane muvirize na kino kiganiro cacu kandi ntimwibagire no kugisangiza abandi. Natanguye kuririmba mu mwaka wa 2020. Icatumye muri uwo mwaka canke muri iyo yindi myaka yaharenganya abantu batamenye canke benshi batamenye ibikorwa vyanje. Si ukuvuga ko ntakoze, hari ibikorwa bimwe nakoze ariko byarashitse ndahagarika bivanya n'imvo z'uburyo. Ubu niri kwanga ririmba indirimbo zo gucuririmba, mbega ni kuki utavyumva. So nkiyandika muri je narumva ko hari ahantu ishobora kunshikana atari hato, ariko bivanye nuko haciyemwo igihe kinini fatiye kugihe nanditse n'igihe yasohokeye, harageze yaho nta kazi cizere nkavuga ati cyano ndimbo reka mve kuyisohora, ariko nabirenze. Ariko ndashimira Imana, narayisohoye. Navuga ko ahantu yageze si habi, ndifuza yuko yobandanye igera kure kurusha, ariko aho yageze si habi kubera ko yari intango. So birambabaza ni true story kuri Izere, ni ibintu vyambaye ko ijana ku ijana. Hama ndabikuramwo ijya ndirimbo nyene. Jesse nigize mu musoda cyangwa se ndawo musoda, ariko bijya mubona muri rya ndirimbo kaya gakino k'umusoda, novuga ko ari story y'umugenzi wanje. Ndase umugenzi wanje w'umusirikare, rero bijya bintu vyaramubaye ko, kandi indirimbo yarayize before yuko dukora video. Turabona ko ivyamubaye ko bifitanye isano n'ivyabaye kuri jewe, tubona ko dukwiye gutanga ziya message zibiri tukayishira muri Birambabaza kugira ngo abantu bashobore kuronka message ugutandukanya bivanye n'ubuzi bakora. Ujya marira ategura igishimo, irungu nagino nirinyorohera, rinyibutsa bya bihe vyiza ukindi hafi. Vuga ko abayivuze ko bose turetse n'aba artist basanzwe bafite amazina, abayivuze ko bose abamaye comment byaranshimishije, ariko cyane cyane ndashimira aba big artist bo ngaho iwacu bashoboye kuntera intege, ba Bface, Big Fizzo, ba D1, Sadbi, bose n'abantu narose comment zabo biranezera cyane kuko ukoze indirimbo ari ya mbere usohoye, hama ukaronka comments zivuye ku baririmbyi basanzwe bafise izina kukurusha, abari ibintu biryoshye cyane. Rero nararyohewe cyane gose. Nararondeye uburyo bw'iwanje, novuga kuva mu 2021 birashika ndaronka abantu basa n'abamfashe umugongo bo muri Iteka Music. Ndamara myaka 2, and then mu nyuma nabona ko nkwiye kuvayo nkabandanya n'ibikorwa vy'ibanje bivanye n'izindi mvo kanaka. Novuga ko ico gihe cyose nariko nditunganya, nubwo nari ndiyo hari ibindi bintu nari nsanzwe nkora ku ruhande rw'iwanje, ariho nakuye uburyo bumwe canke buke mu bwakoze muri Birambabaza. Si uburyo bwose bwakoze muri Birambabaza sije ndumwe naburondeye, hariho n'abandi bantu bashoboye kunshigikira bivanye nayo ingufu zanje zingana kugira ngo Birambabaza ishobore kuba isa kujya isa. Umutima wanje uzahora ukukunda, udaleke kutumwa te amo, nuko iminsi yahaca ikagenda. Te amo, novuga ko te amo ahantu yavuye. Te amo
inspiration yo gukora Te Amo yavuye ku watumye nkora Birambabaza. Kose umuntu yatumye nkora Birambabaza gushika n'ubu turacayaganira turayaga. Nibaza ko abantu bumviriza Birambabaza barumvise ahantu mvuga ati gubwe neza yo aronsa gufata fresh, ivyo ntakoze azabikore, nta mutima mubi nabiririmbanya cyane, nta mutima mubi navyandikanye cyane, nta mutima mubi n'umwe ndamufitiye. Cyo gituma gushika n'ubu turaganira. So gukora Te Amo novuga ko vyavuye mu byago twari turaganira, and then urashima naye maze kwandika ijambo rivuga nako ndamwandikira turiko turachatinga mu message shanandika sinzi impamvu iganje umutima wanje. Maze kwandika iryo jambo aca arishura ati song. So maze kubona kaya kantu song ndavuga ati okay. Niba cyavya ndi munovuga ko nayikoze umwanya muto cyane kandi nabikoze just ibintu vyo gufina uvuga ati reka ndagakore ndakamumvishe tu. Hari kwimambo nuko gukunda cyane, oh darling take me back cause I love till the end. Agano mubwira yarambabaje, narababaye kweri, gusa yaratumye nanje nkora ikindi kintu kimviramo ibindi bintu. So umubaro yanteye byarambabaje nanje bimviramo ikindi kintu. So ndamushimira cyane kuko imba ari ibintu bitubabaza canke bitunezereza, bitubabaza biratwigisha n'ibitunezereza kandi bikatwigisha ko dukwiye kwitwara muri uwo munezero turimo, kandi bitubabaza biratwigisha ukuntu umubaro umeze, tukamenya n'ukuntu dukwiye kwirinda ibindi bintu bitubabaza. So nivyo Jess namwanka ndamukunda. Yes. Sinavuga ko ari indirimbo ya nyuma canke ari igwa cyanyuma, dushobora kuganira kundi canke nkabona ibindi bintu kuri we canke kundi muntu ugasanga ndahakoye inspiration. Ame byo kuba en couple navyo sinkunda kuvugira kuri kamera. Sinkunda kubivugira kuri kamera ariko ni bon. Wanyigishije byinshi byatumye chemba strong. I am sorry for everything I did you wrong. Novuga ko ahantu igeze si hato, uravye ko je ubwanje sinaronka umwanya ukwiye wo gupushinga ku rugero runini. So novuga ko aho igeze izo nkora ivyo nakoze nabikoze, ariko ndashimira n'abandi bantu hajya ahantu igeze kweri. Singuvu zanje ndumwe, hagemo n'izindi nguvu z'abafana, abandi bantu dusanzwe tuzinanye nabo tutazinanye bashigikiye igikorwa ciza. So ndabashimira cyane, nibaza ko nko ku munsi w'ejo nzo ndiko ndabona vyinshi kuruta, ariko habigeze kweri ni bon. Jewe nkunda igikorwa ciza canke mbashaka gukora canke gusohora igikorwa ciza. Sinitaho ngo wewe urafise izina ngo canke uriya nta zina afise. Ikintu nyamukuru mbashaka ni kuronka product imeze fresh. So Motsa twarakoranye canke dufitanye ibikorwa bitari biki, bivana n'ukuntu numvise nanye nafise talent. Ndavuga ati bro, ifoko dufatana mu mugongo, twebwe nta hantu hare turahagera, ariko reka tushigikirane twebwe nyene dushire inguvu hamwe. Tushatumye dukorana arabizi, kandi namwe murumva ibikorwa canke indirimbo nkorera ziba zimeze bien cyane gose, ziba zimeze fresh. So arabizi. Yes. Kentp navuga ko ari muri family ya Izere. Jewe mfise umuryango munini w'abantu bafata umugongo bivanye naho inguvu zanje zigera. So Kentp navuga ko ari umuntu ariko arashiramwo ukuboko kunini cyane canke inguvu nyinshi kuri Izere, kugira ngo Izere ashobore kugira ashobora gushika. So navuga ko
can't speak kugaragara mu bikorwa by'iwanje na ma contract mfitaniye nakora oya uretse ko dufise ukuntu twebwe dukorana so can't speak novuga ko kuri zero kuno no mudefinisa kuri zero novuga ko ari nkingi kuri zero kuko uravye muri birambabaza yarakoze muri teamo yagarutse arakora kandi nizera ko no mu bindi bikorwa bikwikira abanye nashobora kugushiramwe kuboko so ni nkingi niko no bivuga. I will be your best friend till the end. Oh darling, écoute-moi te amo. Impamvu yatumye numva no muririmbyi icambere uko nisanze ariyo mpano indimwo hama abantu bagira ubuzi butandukanye kandi bivaye n'impano bafise hama nanje naciye mpitamwo impano yanje yo kuririmba ndayigire akazi ndayigira umwuga ushobora kumbeshaho kabeshaho na famille yanje kabeshaho n'abandi bantu muri rusangi akagira nico ufashije muri societe no ku gihugu muri rusangi canke mu bihugu ego so cyambere nasanze mfise impano ariko naraciye mu bintu vy'amaformation yo kumenya vyinshi mu kuririmba. Target mfise nuko iyi 2025 nifuza ko nanje ku rwego rw'igihugu n'abandi star canke mu big artist hano iwacu and then nkabandanya n'ibindi vyo kuja hanze so nifuza ko iyi 2025 vraiment cyo bituma ndiko nakorana inguvu nyinshi kugira ngo ndabe ko nanje nshobora gufatisha karere ndabivuge ubu. Ndashimira abantu bose bashigikira Izere, abafana ba Izere n'abafana b'umuziki muri rusange. Abafana cyane gose ndabashimira, ndashimira ama media, ama radios, ama TV online n'abandi bantu nyene bashigikira Izere. So muri rusange ndashimira abantu bose bashigikira Izere kandi bashigikira n'umuziki mwiza muri rusange uko sije ndumwe nkeneye support, hariho n'abandi bantu bakeneye support. So ndashimira abo bose babona kigoro umu artist yaba yagize hama bakamushigikira. So ndabashimiye cyane, ni vy'agaciro kandi ni cyane gose. So Izere n'umurinzi ata na contract fitaniye na company canke na label nimwe, ariko kujya abantu babona zya logo canke ajya andi makampuni yatangura mu ndimbo za Izere. So Izere arashiramwo inguvu mu bikorwa vyiwe and then hakaza abandi bantu bashigikira Izere ku nguvu afise canke aho ageza. That's why mubona ajya marogo agarukamo. So bajya baba bagize ico bafasha ku bikorwa vya Izere canke baba bunganiye Izere aho ageza mu buryo bwiwe. That's why mubona bagaruka mu ndimbo za Izere canke mubabona mu ma videos ya Izere. Yes. Irambabaza ibyo wankoze ikanandiza Izele